Já, verið velkomin, það nýr dagur, nýr leikur, Fallout New Vegas eftir spurn. Skulum bara byrja á honum. Jep. Horfum ekkert á þessa sýningu, en það frappsakað að fokka í leiknum, ég veit ekki á hvað þetta svona. Það var spurningi, ég ætlaði að taka þetta upp rétt áðan, en glemdi, nú virkar þetta. Ég glemdi að fyrst að kveikja á sound recorder og síðan virkaði leikurinn ekki, þannig að You're awake. How about that? How about that? Whoa, easy there, easy. You've been out cold a couple of days now. No. Why don't you just relax a second? Get your bearings. Let's see what the damage is. How about your name? Can you tell me your name? Þetta náttúrulega auðvitað Krauts. Evil Mr. Krauts. What I'd have picked for you, but if that's your name, that's your name. Hello, I'm það Doc. Molka, nafnið okkar. Welcome to Good Springs. Doc Mitchell. Now, I hope you don't mind, but I had to go rooting around there in your noggin to pull all the bits of lead out. I take pride in my needlework, but you'd better tell me if I left anything out of place. Jæja, How'd I do? það þurfum að búa til okkur. Við erum Það var svona Ég ætla ekki að taka langa tíma í að búa til andlitið á kallinu mínum, en sjá hvað þetta er. Mér finnst vera á þetta fyrsta. Þannig Age. Bara svona. Hann nokkuð fínn eins og hann Já, hann verður svona. Þá þurfum við að finna eitthvað skondið skegg til að passa við þetta. Þetta náttúrulega klassík. Mutton stasið. Nei, þetta klálega málið. Gettysburg. Skulum aðeins tekka þetta hvað meira hérna. Herri, það Gettysburgið sem málið. Þetta mikið rosalegt sensitivity á þeirra mús. Já. Well, I got most of it right anyway. Rétt að laga músina. Greinilega bara alveg niður. Áfram með þetta. Stuff that mattered. Okay. No sense keeping you in bed anymore. Let's see if we can get you on your feet. Jæja. Good. Why don't you walk down to the end of the room, over by that vigor tester machine there. Take it slow now. It ain't a race. Not a race. Ég rústa honum allavega. Nú sensitivity allt og lágt. Greinilega bara eitthvað á þessum menu honum. Go ahead and give the vigor tester a try. We'll learn right quick if you get back all your faculties. Jæja. Við erum með 5 stig eftir. 1 í strength. Ég vil hafa 1 í þessu. Og ég vil hafa 1 í þessu. Kannski ekki þessu. Sneak, það fínt, ég vil hafa 1 í þessu. 1 stig eftir. Ég ætla að setja það í þetta. Svona.
komið. Yeah, that's a pretty standard score there, but after Standard? what you've been Nei, through, við erum geniusar. that's great news. Well, we know your vitals are good, but that don't mean them bullets didn't leave you nuttered in a bighorn Thank you. drop. What do you say you take a seat in my couch and we go through a couple of questions? See if your dogs are still barking. Ó, hafnabolti. Má ekki gleyma hanskanum heldur. Jæja. Líka meira hérna. Nú, ég ætla að ná kastið síðan. Hvernig virkar þetta eiginlega? Nei. Nei, ég ætla ekki að taka hana. Þetta er eitthvað gruggugt. Finnum út úr þessu seinna. Ég nenni ekki að henda bókum inn allt. All right. I'm gonna say a word. I want you to say the first thing that comes to mind. Ekki málið. Dog. Kick. House. Demolish. Night. Silencer. Bandit. Vaporize. Light. Torch. Mother. Human shield. Sometimes when you give tests like this, you learn more than you was hoping for, and I reckon that ain't always the best thing. But I guess maybe it explains a thing or two about your predicament. Okay, now I got a few statements. I want you to tell me how much they sound like something you'd say. First one. Conflict just ain't in my nature. Nei. Við erum all about the fight. I ain't given to relying on others for support. No opinion. I'm always fixing to be the center of attention. Nú, auðvitað. I'm slow to embrace new ideas. Nei, alls ekki. I charge in to deal with my problems head on. Það er satt. Almost done here. What do you say you have a look at this? Tell me what you see. An angry two-headed ant. Okay. How about this one? I'm too embarrassed. Last one. A bearded man. Well, that's all she wrote. I don't have nothing to compare it to, so maybe you'd better just have a look at the results. See if it all seems right to you. Nei. Já. Nei. Látum okkur sjá, lockpick vil ég hafa, já. Og sneak. Before I turn you loose, I need one more thing from you. Og hvað getur I það? got a form for you to fill out so I can get a sense of your medical history. Just a formality. Ain't like I expect to find you got a family history of getting shot in the head. 2. Wild Wasteland, klálega. Þetta sé ekki gott, plus 10 action points. Ég veit ekki einu sinni hvað action points eru samt, ég er ekki Fallout expertinn, en tökum þetta bara. Alright, I guess that about does it. Jöp, Come with me, I'll see you out. við þurfum nokkuð betri föt en þetta. Áður en hann sýnir okkur leiðin út, þá þurfum við aðeins að líta á þetta. Rænum bara því sem við getum. Stim back. Tökum allt frá honum. Já.
Jæja, ekki eitthvað annað efninni, hann hann. Hatturinn, má ekki gleyma honum. Fullt af töppum, eða peningum. Hér eitthvað. Ef ekki. Ok, það hér. Nei, þetta empty. Hnífur. Tökum skot. Tökum allt hérna. Tökum allt hér. Svo alltaf eitt sem við ætlum að gera, það að finna út hvernig maður kastar hlutum. Hvað er þetta? Ok, við finnum það seinna. Ég nenni þess ekki lengur. Var ég að drekka úr klósettinu? Já, ég ætla að ekki gera það eftir aðra hennu. Ok, við erum... ég er ekki komið með Pip-boyinn. Ok, þá töluðum við kallinn. Here, these are yours. Was all you had on you when you was brought in. I hope you don't mind, but I gave the note a look. I thought it might help me find a next of kin. But it was just something about a platinum chip. Well, if you're heading back out there, you ought to have this. They call it a Pip-boy. I grew up in one of them vaults they made before the war. We all got one. Ain't much use to be now, but you might want such a thing after what you've been through. I know what it's like having something taken from you. Oh, yeah? And put this on, too, so the locals don't pick on you for lacking modesty. Never was much my style, anyway. Didn't have much choice, I'm afraid. But I understand the sentiment. You should talk to Sunny Smiles before you leave town. She can help you learn to fend for yourself in the desert. She'll likely be at the saloon. I reckon some of the other folks at the saloon might be able to help you out too. And the metal fella, Victor, who pulled you out of your grave. Anyway, you ever get hurt out there, you come right back. I'll fix you up. But try not to get killed anymore. No. Ég vil ekkert fara í hardcore. Við þurfum nú vist ekkert að vera í einhverjum molt jumpsuit af því að... Já, tökum... þessa... Þanska múls. Setjum okkur hattinn, að sjálfsögðu. Pre-war park stroller, auðvitað. Hvernig lítum við út? Já, já. Þetta málið, sko. Ég að hugsa að enda þetta sér hér. Þetta örugglega komið alveg næstu í korter eða eitthvað. Þetta var kannski ekki skemmtilegasta episódi í heimi, en þetta bara líka rétt byrjun á leiknum. Býstu að vera skemmtilega rétt í maður sem spilar hann meira. Ég hef ekki mikið spilað hann leik, eiginlega bara ekki neitt. Þannig að bara fylgist með. Vá, heimsku loading. Ég vona þess ekki að fara að frjósa aftur. Fyrst ég ætla að taka upp þetta vídeo, þá bjögum við til New Game, þá kom bara loading alveg endalaust og leikurinn frjós. Það var ekki skemmtilegt. Vá, mér líst ekkert á þetta loading. Ok, hvað í gangi? Já, ég stoppa þetta bara hér, ég reyni þá að finna út úr þessu sjálfur seinna. Takk fyrir að horfa á og fylgist með ef þið viljið sjá meira.